my YouTube channel. Nanglitum pen puthot nangchetong ke kapan sitame arong lo. Lapen nanglitum aphan S1 akardom pajir-iklo, non kevangji tarik 25 December Christmas, la sitame nanglitum aphan Happy Christmas akardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini abang pangchengpon nang. Monit akai along hadak sitame ning karong mate kopi koson pen kepho lason sitame dokok ti lapente kecharli ahin pen ajat ason along sitame monit atum keduk kesung dokok ti, lasi lahai abang le pini abang chethan nang. Mate kecharli ahin koson kecharli, kosonsi kecharli ma, koson kecharli pen kosonsi kepho ma labangso ahin abang pini chethan nang. Tangte video abang pangchengpon ke ilitum monit akai along mane ajat ason le klemji, ajat asai le klemji pusitame methang kethek mate methang kecharjap pensi keme lapente ke-un ason kedo. Lapente kecharli ahin pen ajat ason kecharli challenge pu mate kachingbai pu mate. Emphang challenge mate kachingbai ongsi dolo te methang kethek sitame joidun ke lapente hala kethek atum along kachingbaidun pen te methang sitame improve thu mate kethekdun avarsai thu mate methang sitame kebori do sitame ke methang ning hangji mate methang ning klarsap nangji. Methang si ning hang, methang si klem vekji pute, kethek atum along challenge dun pute, hala kethek atum kachingbai ke challenge dun pensi methang sitame kethek do pon pute, methang sitame mo office sitame kaprek kaprek ahin sitame kecharli dun tame joi ke. Lasi ajat ason le klemji pusitame methang ke challenge dun nangji pute. Akethek atum along kechingdun dolo pute methang sitame challenge nangpo pute, hala kethek atum along jirpi jirpo chibidun dolo pute, methang sitame kethek thek ason sitame thekdunpo. Lapente kecharli along an mantu sitame kecharli dolo pute, antu sitame charli sitame monit atum kecharli pen haijan atum ketokok hai atum ke det hai. Lasi jirpi lapen jirpo atum emethang mate matu sitame tangka poisa ave keduk te pen kecharli atum ke, mane emethang kebor-i pen kecharli, methang un nangji pen kecharli pen penang na chapong sitame dodun lapente kechinidun ason do sitame lahai kechinidun along pen sitame ajakong kave, ajakong means amethang along arideng tangka poisa kave pen sitame penang aning hang ason papreng de lapente kechini ason do pusitame monit atum un-e sitame do. La athe ajat ason sitame tangka poisa jongsi do te ining hang ason papreng lapente papreng vek un. Sitame methang kecharli along tangka poisa kave pen kecharli un-e pen sitame chinine sitame kecharli thekthedet sitame do. Lasi mo emethang matu sitame tangka poisa ahin pen jongsi chelong te halason keklemdun sitame emethang keklem kepachundunji aphan sitame bor-i pon nangpo. La lapente methang monit along hudai sitame juilo damlo nahok sitame dolo. Lapente laso pithor anuttin sitame jirpi jirpo do. Sitame jirpi jirpo do lapente nahok dam sitame monit dolo athe pirthe lote monit si kedo lo. Lasi laso along emethang mate anuttin sitame jirpi jirpo do, aja atum matha ko jirpi jirpo do pu aning cheparong mate lason lason ke sitame lake ahok pada jirpi jirpo kali. Emethang jirpi jirpo do pusitame emethang keduk kesung along nangkacherapdun mate emethang kesung ke along sitame nangkarchapdun kluk. Hala abangsi ili methang ahok pada jirpi jirpo lapente ajat asai along sitame nangkacherapdun ke hala abangsi monit atum ahok pada jirpi jirpo pu. Athe monit atum jirpi jirpo do pusitame aja atum ke ne lapu jirpi jirpo pu lason sitame pulo si ahok pada komat ma nang kesung mate kesung along nangkarchapdun ke lasi ahok pada ajirpi jirpo. Lapente emethang jongsi akeme kam klemji methang si mesen te ajat asai along sitame nangthang si akeme kam klemji te emethang aphan believe dun te emethang aphan si biswas dun ne. Ne laso kam klem thek, ne laso kam klem un, emethang aphan biswas dun pen emethang si confidence ave, believe ave, emethang si right action ave, right energy ahokpet mathathe te ajat asai along sitame keklem dam un, un-e ta do, lapente un. Lasi emethang jongsi believe do, emethang si klem un, so believe abiswas dolo te emethang sitame klem un. Lapente emethang keklem mate ajat asai along sitame emethang ko-an ma arpu kethe mate emethang ko-an ma ining hang ason kethe. Langlo monit atum mate nangkengkha mate ke kosto mate keduk sitame dopo. Emethang ko-an ma kematha arpu the, emethang ko-an dreams kethe, emethang ko-an ma dreams kethe langlo emethang sitame kepho ta ke-ongji lapente keduk kesung mate keklem nangji ason sitame ke-ong. Lasi emethang si, emethang dream success ne emethang si kemesen nangji, emethang si pachun nangji te emethang duk kosto pen tangsi dunsi emethang klem nangpo, anlo pulotangte emethang sitame un nangthek dopo lapente unvekpo. Video abang ke la-an avelo, jongsi nangtum video si langmesen te like pinon, comment pinon, lapen jongsi channel si keme lo te channel abang subscribe lapen Nangtum anso tin motivation video sitame nangtum kelang longverji aphan nangtum bell icon sitame click. Lapen ke nangtum jongsi a-video si kelang le mate ning sitame pulotangte nangtum JP Job aphan share noi. Lapen ke konso topic si kemesen ma mate ahok ma nangtum comments along pachini. Ate lapen ke puthot nangtum isi pachini thu nangtum abang lapen lo. Neli video sitame neli pini rat si ke-upload sitame ington-ik kok thai po. Athe neli methang problem sitame asap problem dochot. Athe problem alam me sitame neli asap problem dochot amatsi neli video abang ington-ik. Puthot neli January achiklo along pen ansi ako puthot non kevangji ningkan kimi 2022 ningkan mesen ako puthot neli checheng puthot thai po. Lasi neli video abang dan bedo lasi. Nangtum sitame ning oi-ik non lapen ke kosonsi video ington kok ma pu nangtum sitame mathai ri neli puthot chevang thuji. Lapen non neli asap problem ajoine si neli video abang ington-ik kok. Lapen video neli kaprek asai sitame neli kangton pon thir dokok. Lapen te neli isi problem thir pon dokok ajoine si ington kok.